Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zenan maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli re. Yar baade yiántu diyan Bamis leká loi post tuli diya. E hóbor gán de asé, uggwá media, zibar nam Diplomat Media Group hoiyóre uggwá Borma zubanor media, asolor maze ibá media óilde Mogor media. Moge endilla cóta cóti media ókkol banai raikké. Tará zulum gorédde Rohingyare híndore cubaibolla. Duniyair muúntu de asé, duniyaire suk bandibólla. Dhoilla bo dhoilla ítara de asé. Ziín taráttu gorá foré, ín tará bekkín gorí baade mukammal. Baade e Rohingyare zulum goríbolla laimmé de. Báiyain buzón né? Ín de onora añára bekkúne zani. Ehón duniyaiye zani faijjé. Tóile Diplomat Media ttu ki likké só? Headline maze likké de, Bangladecor Rohingya refugee camp or maze Musolman ókkolor hátiyar dóijje de tonzim ókkol Ettefakor, Ettefak unity or ítara. Tóile Ettefak de unity ore ki goríbolla? Mog bagi e party hoódde ítarar loi Mongdor hári maze de asé, hás gorí lorai goríbolla buli hoi Bangladecor e refugee camp or maze de asé, Musolmanor hátiyar dóijje de party ókkol ítara maincóre dola gorí gorí, maincé na mani hámica, hámica, mani, baade baade, hoddin baade baade, hoddin baade baade de asé ítara endilla meeting ókkol goré. Buijjó né? Hátiyar dóijje de party ókkol Rohingyar ín de asé maincóre dawot dedde refugee camp or maze, añárattu hátiyar dóra foribó, añára hátiyar dóri ittefak gorí Mongdor hári maze Mog bagi ókkol loi lorai goríbolla. En hoiyóre buli ítara zaga bo zaga camp or maze de ítara camp e camp e meeting ókkol gorí gorí ítara maincóre unity ittefak gorér. En hoódde wa. Tóile hóbor yián Kutufalong camp or maze asé de mani Dil Muhammod hoóde híba yó bóle íinor maze jurotto asé. En hoiyóre, Twitter or maze likké en hoór wa. Hotá buijjó né mor báiyain? Toi ebar sual aiyér de, ó Rohingya ókkol, sóiya. Rohingya refugee camp or maze asé de Rohingyar hátiyar dóijje de tonzim ókkol. Uggwá tók, duwá tók, sairgwá tók, fañswá tók. Ítara sirif bana abas diyé de. Rohingya refugee camp or maze bana abas diyé de. Añára ettefak ói, ettefak óiyi, añára Mog bagi ducmon ókkol loi loiyum, military ducmon ókkol loi añára loiyum, ziín añára genocide goijjé, ítarar loi mukabela goríbolla añára ettefak óiyi, en hoiyóre bana abas diyé de. Ettefak de noó, ettefak óggoi no óggoi añí kiyá no zair. Bana sirif abas diyé de dur maze Mog bagi ókkolottu gúm háram ói giyé goi. Onora gom gorí báfi só hotán. Mog bagi ókkolottu gúm háram ói giyé, bát hozom nór. Buijjó né? Tumi ar nai, tui ehón gúme no dórer. Ítara hoi fare, military ttu ítara hári loi faijjé de Arkanore. Rohingya ttu honodin hári loi no faribó. Rohingya ttu honodin hári loi no faribó, ítara zane. Zeto kucíc goríbo gorók goi. Rohingya ttu honodin Arkanor zominottú ítara hári Rohingyare duñrai no faribó. Buijjó né? Há, ekkán gorí faribó. Yián ó Rohingyar bodnosib. Rohingyar murubbi ókkole zodi Rohingyar bálai no sadde óile, Rohingyare bola zuri duniyair uddú hátot loi Mogor hátor maze tuli di faribó, Mogor hátor maze gulam banai di faribó. Yián Rohingyar murubbi ókkole saile gorí faribó. Añí ehón hoidde hotá gán onora age zai lot faiba. Buijjó né? Rohingya ókkolor kucíc uddúa cúru óite aijja foijjonto mumkin yó. Ítarar kucíc ki hoi faro né? Rohingyare azadir sáñte Arkanor zominor maze di feçon no. Ítara kucíc óiye de Mog bagir hátor maze Rohingyare gulam banai don. Ar Rohingyar hátiyar dóijje de tonzim híinore age zaiyóre ítara duniyait diyóre de asé tobah de borbad goráibo. Ítarar akéri plan. Híin añí lettúe lot faiyóre hoóidde. Ende añí hoóidde no. Onorá yó híin lila goillé, sizai goillé lot faiba, research goillé lot faiba, buijjó né? Rohingyar murubbi zedún kualar, ekzon uddá no, ekzon uddá Rohingyar bálai no sar. Ítara ki sádde hoi fare né? Ítara óde óde Mog bagiye zulum goillé yó, Mog bagi zulum gorédde hoiyóre de asé duniyair Mog bagir hélaf lekíle yó, Mog bagir hélaf abas tulíle yó, ítarar akéri plan ki hoi fare né? Mog bagi ókkole Rohingyar de asé insaniyotor hélaf zulum goijjé de yíanor de asé ítara zimmadar, ítarattu zimmadar luwa foribó. Yíanor uore taráttu insáf óibo, ze zulum goijjé yíanor uore sáza óibo de. Lekin Rohingyare óde óde Mog bagir hátor maze tuli dibo de. Hotá buijjó né? Mog bagire Arkanor hókumot banai di, Ruáinggare, fura Ruáinggare Mog bagir hátor maze gulam banaiyóre don. Iín óiye de Ruáingga ze duggún murubbi asé, bekkúnor plan óiye de yián. Aññí aiyá hoóidde no, abbar hoóidde, ende galot hoóidde no. Aññí bekkún lila gorí sai baade lot faiyóre hotá yián hoóidde. Hotá yián age zai lot faiba, ehón no, age zai lot faiba, dekíba. Ze duggún Ruáinggar murubbi ókkol asé, ítarar ahéri plan yián. Há, uán hoi faribá. Mog bagi zulum gorér de, ítara lekér de no né, ítara hoór de no né, duniyai zanar de no né. Ói sóiyi. Zanar de ekká mani asé. Mog bagiye loráir ottór maze war crime hoi fare. War crime, war crime hín recording ór. Mog bagi zulum gorí Ruáinggare hoó hín record ór. War crime gorér deri. War crime goillé hínor sáza hoddúr asé, hon hattú zimmadari lowa foribó, Tun Min Naing ottú zimmadari lowa foribó, Tun Min Nainge ze goijjé hínor asé sáza dibó de, eddúr óibo de. Eddúr óibo de. Mog bagi ókkole zulum gorí hoiyóre Ruáinggare alek gorí no dibó. Buijjó né, Ruáinggare alek gorí no dibó. Yián honó Ruáinggar activist ókkolor plan no. Buijjó né? War crime ze goijjé, ítarar uore sáza óibo de kanun mozin, duniyar kanun mozin. Yián goríyore, óde óde Mogor de asé Arkanor zominor hókumot banai di, Ruáinggare Mogor átot tuli dibo de yián. Ehón onora no dekíleyó, muúmikká ze dekíba lot faiba. Aññí bekkún saiyóre hoóidde. Hotá buijjó né mor báiyain? Háleke yián gorí, yián Ruáinggar ekkán dhoóñr bodnosib. Buijjó né? Háleke tará yián no goríyore Ruáinggare, Ruáingga uggúa Mogor dhoilla, oinno oinno koumor dhoilla, Arkanor uggúa nosoli koum. Ruáingga hoiyóre Arkanor zominor maze di feçai faitto de mouka ibá. Wokto ibár maze yián ítara kucíc goitto bóle yián gorí faitto. Lekin aññí dekí de ítara yián gorí fela no sar. Óde óde Mog bagir hátor maze, hé, Arkanor musolman hoi, Ruáinggare Ruáingga uddá no, Arkanor musolman hoiyóre, zen Aung San Suu Kyi hoil. Buijjó né? Arkanor maze óde héinla gorí, arekbar Mogor hátor maze tuli dibálla, repatriation gorí dibálla, kucíc gorédde Ruáinggar murubbi ókkole. Bekkún, ekzon no ori bekkún. Honíkka honíkka Ruáingga, Ruáingga hoiyóre de asé, na Mogor átot gosái dibo, na military átot gosái dibo. Becittú beci Arkanor musolman eddur hoiyóre de óde gulam banai dibálla saádde. Bekkúnor plan ekkán. Buijjó né mor báiyain? Military zulum goijjé, Mog bagi zulum goijjé, hín zulum goijjé de ítara war crime goijjé, ítarar uore sáza óibo de eddur. Háleke tará saité bóliyore Ruáinggare uggúa Arkanor nosoli Ruáingga koum en hoi di feçai faitto. Yián Ruáingga ókkolor bodnosib. Bazi ókkol buijjó né, kiyólla añárar neta hóraf. Añárar murubbi ókkolor erada hóraf. Hotá buijjó né, aññí bekkún dekíyore hoóidde. Buijjó né mor báiyain? Age zai lot faiba. Abu Majide hoilde hotá yián, óiye na, aññí hoi age lot faiba, dekíba. Ruáinggare, Ruáingga uggúa koum Arkanot tuáñrar dóilla, oinno oinno koumor dóilla uggúa, dhane thainta lumiyó. En hoiyóre tará Mog ibále saitó bóli, goittó bóli faitto. Buijjó né? Fura koumre át tuliyóre faitto. Lekin aññí dekí de bazi ókkol, bodnosib Ruáingga ókkol. Ítara yián gorí fela no sar. Yián gorí fela saitó bóli, Ruáinggar hátiyar dóijje tonzimore ítara support gorí zaito. Buijjó né? Ruáinggar hátiyar dóijje tonzimore ítara support gorí zaito. Buijjó né? Ítara hátiyar dóijje de Ruáinggar tonzim híinore support no gorór mani, óde óde Mogore support gorér, óde óde military support gorér de. Agor dóilla óde óde gulam banai dibo de. Becittú beci Arkanor musolmane dur hoibo de, buijjó né hotá? Héçe bekkúnore no. Héçe tin bák goríbo Ruáinggare. Buijjó né? Iín aññí bekkún lot fai baade iín onorar hotá yián aijja zahir gorí de, hotá buijjó né mor báiyain? Háleke Mog bagiye hoi fare. Mouka ibá loiyóre zodi Ruáinggaye saádde óile, oddúr uddá gorí fare Ruáinggaye, Ruáinggar gán alek uddá gorí fare. Mog bagiye yián zani fari, ítarar midiyattú e iín lekédde. Hotá iín lekédde, ítara tó gúm háram ói giyé goi. Edde hottú military duñrai, hodún Mog ókkol jahannamot giyé goi. Ar edde hottú Ruáinggaye zai zodi ítarar maramari gorédde óile, tóile motto Mog bagi ókkol moribólla baki táibo né? Ar asé né moribólla? Moron asé de mori giyé goi. Dehó de né Arkanor zominor maze dare lot fai 12 bosóror uore dóri dóri loi zargói de Mog bagi gólai bóle hoiyóre. Ruáingga ki mari féler, ítarare hátiyar dóra der oinno koumore. Hotá buijjó né? Iín gorédde kiyólla? Mogottú plan fúrai giyé goi. Mogor plan fúrai giyé goi. Mog ibár maze deké de ítara Ruáingga loi bazile moribó de Arkanor maze Mog ín ar nái ítarattú. Arkan eri dagó foribó. Ruáingga loi maramari goríbolla ítarattú ar e dur cókti nái. Tasa mana táile yó manúic nái de. Manúic fúrai giyé de, manúic lofat de ítara. Hotá buijjó né? Mouka ibár maze Ruáingga ókkole ziyán sar yían Ruáingga loi zaibó falla. Hé, yían Mog bagi ókkolottú dhor ói giyé goi. Buijjó né? Mouka ibále saitó bóle Ruáinggar murubbi ókkole, Ruáinggar hátiyar dóijje de tonzimore. Buijjó né? Edde hottú duniyai hoói no fara bangor de faitto ítara saitó bóli yóre. Cúba sáñte zodi yóre bol di baade, bol di yóre zodi Ruáinggar, Hé, itarare zu gorí to tuáñra endilla goró. Hé, noóile tarár ham tará goittó fari. Diplomati loiyóre. Buijjó né? Tou dua Rohingya, Rohingyar hókkan loi faittó, oinno oinno koumor dile Arkanor zominor. Lekin ehón dekí de, Rohingyar murubbi ókkolor planning yián no bazi ókkol. Yá to Mogore Mogor dec banai diyére, Rohingyare odode Mogor áte gulam banai don. Ar noóile military hókumot, noóile oinno hókumot aile, NUG hawai hókumot, NUG hawai hókumot, tai aileyó, ítarar áte Rohingyare odode gulam banai don. Yián óilde Rohingyar murubbi ókkolor ahéri plan, buijjó né bazi ókkol? Te añí onorare forok gorí diyé de, Rohingya koumore forok gorí diyé de. Onora ki azadi só naki gulami só? Yián Rohingyaye goríba de faisala. Añí ar ekku ekku no hoiyum. Allah subhanahu wa taala bekkúnore buziyóre hókor uore aibólla Allah subhanahu wa taala bekkúnore toufik ata gorí douk. Jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.